Angin kencang yang melanda Kecamatan Kotabunan, Desa Kotabunan Selatan, Kabupaten Bolang Mongondo Timur, Sulawesi Utara, Rabu, tanggal 17 Januari tahun 2024. Akibatnya satu rumah warga rusak. Dari video yang beredar di WhatsApp, terlihat warga mengerumuni satu rumah warga yang rusak dihantam angin kencang. Diketahui rumah tersebut ditinggali oleh Hilce Jakobus janda 53 tahun. Hal ini diungkapkan oleh Sagita Korompot yang merupakan anak dari Hilce Jakobus. Untung saja ketika angin kencang tidak ada orang yang berdiam di rumah tersebut. Sagita juga mengatakan angin kencang berlangsung selama lebih dari 1 jam. Next. Ada orang nggak? Astaga, nak, Baina ada orang? Ada orang deh. Ke sana dulu. Dia kasihan. Makanya DP kulkas apa sama itu rusak. Iya, kasihannya Mak Yaya di rumah. Soalnya DP cucu ada di rumah sakit. Tunggu kita mau beli. Iya. Semua 2 jam tuh kan jangan salah. Nanti dapat lihat kak ini kok yang tuh Marceli Lumana udah dia yang balai pun dapat tahu no. Perdi pe. Semua 2 jam tuh kan jangan salah. Nanti dapat lihat kak ini kok yang tuh Marceli Lumana. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.